estés aquí sí me parece una broma, porque te pusieron una llave tranquilona. Una llave tranquilona, pero yo soy Atila, porque este árbol ya te hizo sombra. Es el árbol y me hizo sombra. El árbol de la paz no es un árbol de goma. No, árbol de goma ya se hazaña. Yo soy Shiva, porque sombras son brazos que te acompañan. Sí, a mí me acompañan. Si me sobran tantos brazos como en el mar de la araña. Como el mar de la araña, pero a mí me sobra pasta, pendejo millonario, solo con lasañas. Solo con lasaña, el Garfield con lasaña, deja de copiar rimas de España. No compro rimas de Gania, yo me exijo, no es el Garfield, cuando me gana yo no me engrifo. Vos no te engrifas, pero en el compás, yo voy para abajo mientras que voy para más. Para más, para dar, siempre yo transpiro, hablando del compás, porque ahorita meta el giro. ¿Quieres que yo meta el giro? Como en el Taxi Driver, Robert De Niro. Oh, oh, Robert De Niro, yo te puno la cadena alimenticia, no conspiro. ¡Tiempo! Es demasiado, demasiado te elevaste, sos el café del fondo, porque hoy en día te me chingaste. Te me chingaste, de tantas quemadas que al final te quemaste. Te quemaste y así brindo, yo soy la quemada, yo me fui al grano, de gramo de negro te pongo Bimbo. Me pone Bimbo si no pega el quinto, no solo le copia a España, también le copiaba al quinto. Le copia al quinto, mi pana de primera, te vas al quinto salón y yo que las quintas escaleras. Las quintas escaleras, que rima tontería, vos en tu quinta escalera, yo en octava sinfonía. En octava sinfonía, pero yo soy coloso de Rodas, soy la séptima maravilla. Oh, la séptima maravilla, pero yo soy el arcángel, el nombre me pertenecía. Me pertenecía en la orilla, pero en el City solamente viene dando villa. Vengo dando villa con mensaje. Yo no le doy villa, le doy guaje. Ya no se habló ahorita de la villa, porque realmente este Poseidón en el mar se me ahorilla. Sí, yo me ahorillo en el mar, porque es el lugar justo para pescar. ¡Pico, pico! ¿Cómo sabes, Tigre? ¿Cómo sabes, Tigre? ¡Cacapela! ¡Vaya, mi santo! Hey, mira cómo están las cosas. Que pasó a la final haciendo rimas maravillosas. Pero vos no pasaste por tus prosas. Tanto que hablabas del mal si no sabemos lo que pasa por tus fosas. Lo que pasa por mi fosa, yo no soy un fosa. Porque a pesar de que me esté cayendo, yo encuentro la vida hermosa. A vos te faltan las teclas, te falta hacer alianza. Porque no metes goles, hoy Inestrosa. Ey, está bueno, hermano, lo que me has contado. Te falta meter turbito, Inestrosa, te quedaste retirado. Pero es normal que lo hayan nombrado, porque vos no sois Michael Jackson si te falta mercado. Me falta mercado sin un micro. Hablando de la alianza de mercado, yo te saco este clavito. Hey, y ahorita no se anda. Yo sería un caballo porque no saben lo que es en tabla. Sos un caballo porque no sabemos lo que es tentable, es lo que dice el negue. Y lo básico sería responderle de que es un caballo y que se mueve en L. Pero le voy a pegar donde más le duele. Porque si le enseño de mis setas, consumirlas no puede. Consumirlas no puede. Extrafalario como en sí. Y tengo la noción. Este rapero está muerto, le hago la introspección. El maje me habló de la seta. Porque después de que lo ponga a exponer con el cartel, fin de la exposición. ¡Tiempo! ¡Vamos, cuatro! ¡Suena la voz en 3, 2, 1! Mi resultado cada día siempre es mucho mejor. Abejorro, armo porro solamente con la flor. Realmente estos raperos no me ganan. Quería ser cuchara, pero solo fueron un gran Ford. Fui un gran Ford, pero no entendés. Pensás que sos inteligente por decirla en inglés, pero no te pareces. Que vos hablas sobre la base, yo estoy fluyendo porque es R.A.P. R.A.P. ya lo ves, tú lo ves, son sensei del zodiaco, no novato diabólico de más de 6. Por eso como en sí, yo clavo 51 razones para agarrarte, Proyecto Abigail. Proyecto Abigail, pero el puesto te quedó grande. Del equipo quería ser el representante, pero llegaste muy tarde. Porque aunque ocupaste las 6 en el dorsal, ya lo tenía Xavi Hernández. Xavi Hernández, este rapero ni Iniesta
no protesta porque este rapero no detona los parlantes. ¿Sabes por qué te dicen Dembélé? Porque realmente ya no te funcionan tantos parlantes. Tantos parlantes, pero yo te humillo. Más bien yo soy Araujo, rapeo sin un tornillo. En el rap sos poco brillo, la dentadura de Inesta y hoy le falta el brillo. No le falté el brillo, yo por eso ya redacto. Este césped no es el cuerpo, yo soy el centro del campo. Por eso ya corroe, yo soy tan calle, mi pana soy Casilla, hablándole a los postes. Hablándole a los postes no me gana, y que se compare a Casilla y que después me hable de las damas. Este no se ensancha, sos el centro del campo, yo el que gana en la media cancha. En la media cancha, este rapero no despacha, en la Pachamama, porque hoy en día Pachamama, realmente soy rapero, ahorita ya se sienta en el Bayern, siempre le quitan buenas rachas. Pero mi hermano, que este no se extinga, pensás que puedes venir a ganar junto a tus rimas, pero la verdad es que son demasiado sencillas, me parece normal que a este no le nazcan líneas. No le nazcan líneas, tengo líneas de Nazca, será mejor que sea la hija bastarda y no nazca. Se queda en la orilla, es Alexis Sánchez en el Barça, adiós. Chico Maravilla. Chico Maravilla, no es improvisado, dale voz tallado, que no podés con el flow que te clavo. Dice que no nace la niña, dice el tarado, esta es la profecía del hijo no deseado. ¡Tiempo! Un aplauso para la final. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Uno! ¡Un aplauso para Félix Montes! Pero no vamos a acabar el libro. ¡Nos vale verga! ¿Quién? La entrega de los premios, ¿verdad? Un saludo para...